pensar bien. Entonces, si yo quiero que Dios me hable, y yo quiero entenderlo a Dios en su lenguaje, fíjese lo que dice Isaías 54. Jehová el Señor me dio lengua de sabios para saber hablar palabras al cansado. Despertará mañana tras mañana, despertará mi oído. O sea, despertará mi oído cada mañana, para que oiga como los sabios. ¿Para qué? Para hablar. Porque esta es una forma de escribir muy, muy alta del profeta Isaías, que era muy docto. Cuando él empieza con el hablar, pero en realidad lo lleva a uno a pensar de por qué él habla como sabio. Él habla como sabio porque él despertó, fue despertado en su oído. Dice, Jehová el Señor me dio lengua de sabio. Sí, pero ¿por qué? ¿Y para qué? Bueno, para saber hablar palabras al cansado. Acá está el Evangelio. ¿Pero qué? ¿Cómo? Porque dice, cada mañana, despertará mañana tras mañana, despertará mi oído para que oiga como los sabios. Despertará el oído para oír como los sabios, para oír el Evangelio como los sabios, que nunca es el mismo Evangelio, sino por el mensaje, es por la unción, es por la profundidad que lleva, por el espíritu que lleva. Es el Evangelio, pero es un Evangelio, una palabra, que es actual, que es ese trueno que va a alumbrar en medio de la tormenta. Despertará mi oído. Yo digo, Señor, despertá en mi oído, porque yo quiero ser despertada. Por eso dice el Salmo 45, el verso 1, dice, rebosa mi corazón palabra buena, dirijo al Rey mi canto. Fíjese que el hablar y el cantar y aún el escribir, rebosa mi corazón palabra buena, dirijo al Rey mi canto, mi lengua es pluma de escribiente muy ligero. Eres el más hermoso de los hijos de los hombres, la gracia se derramó en tus labios, por tanto Dios te ha bendecido para siempre. ¿Por qué? Salmo 45 está hablando de Jesús. Está hablando de Jesús. Jesús tenía palabra buena. Buenas palabras para el cansado. Dios le despertó a Jesús. El Padre le despertó a Jesús el oído. ¿Cómo no nos va a despertar a nosotros? Por eso nos envió el Espíritu Santo. Para que nosotros pudiéramos entender lo que mentalmente no podemos. Hay muchos religiosos que conocen la Biblia, que se la recitan, que la mencionan y la recitan y hablan, y algunos muy, muy hermenéuticos, ¿no? Saben lo que es el comienzo, lo que es el cuerpo del mensaje y darle un final bastante majestuoso, ¿no? Y ellos creen que eso es voz de trueno, pero no es. El voz de trueno es la palabra justa para hoy. Es la que necesita tu alma, es la que necesita tu corazón, es la que mitiga tus dolores. Yo le decía al Señor, traed no solamente el viento para que tengan la alegría de seguir, de levantar vuelo, sino el aceite para que mitigue las heridas, para que sanes los dolores, las angustias. Señor, envía esa frescura del cielo que produce la energía, que nos hace caminar en medio del mar, que nos dé esa fe para caminar en medio del mar. Porque eso es lo que necesitamos hoy. Rebosa mi corazón palabra buena, dirijo al Rey mi canto. Mi lengua es pluma de escribiente muy ligero. ¿Cómo es que tienes? ¿De dónde saca estas cosas? Estas cosas le decían a Jesús. ¿De dónde saca este carpintero estas cosas? Pero Dios le abrió el oído. Por eso
El salmista dice, eres el más hermoso de los hijos de los hombres, la gracia de Dios. La gracia de Dios. La gracia es algo constante. La gracia es algo que se derrama constantemente, es la presencia del Señor. Es el Espíritu Santo que constantemente nos llena hasta rebosar nuestra copa, que es el templo del Espíritu Santo. Eso es la gracia. La gracia se derramó en tus labios. Cuando hablaba Jesús, todos se callaban. Cuando hablaba Jesús, nada era imposible. Como decía el pastor recién, no importa cuántos panes tenés, cuántos pececillos, no importa, porque tu palabra era una palabra buena que producía la multiplicación. Nada era imposible. Cuando tenemos la voz del trueno adentro nuestro, nada es imposible. Nada. Y dice, por tanto, Dios te ha bendecido para siempre. El Espíritu Santo me decía, gracia divina se derramó, en ti la gloria resplandeció. Me acerco a ti, divino Creador, pues sé que en ti resplandeceré. Gracia divina se derramó y en ti la gloria resplandeció. Me acerco a ti, divino Creador, porque sé que en ti resplandeceré. Contigo resplandeceré. Él es la estrella de la mañana. Él es nuestra luz en el camino. Es nuestra lámpara. No importa lo que estemos pasando, pero no como no importar. Importa mucho que te duela. Importa mucho que estés enfermo. Importa mucho que no tengas aliento para seguir adelante. Importa mucho, pero no importa si hay solución. No interesa si es Dios contigo. Dice Éxodo 24:15. Cuando Dios le habla a Moisés. Cuando Dios lo rescató después de lo que cometió. Cuando Él sacó al pueblo, lo rescató a Él y rescató a su pueblo. Éxodo 24:15. Dice, entonces Moisés subió al monte y una nube cubrió el monte. Y la gloria de Jehová reposó sobre el monte Sinaí y la nube lo cubrió por 6 días. Y al 7º día llamó a Moisés de en medio de la nube. Y la apariencia de la gloria de Jehová era como fuego abrasador en la cumbre del monte a los ojos de los hijos de Israel. Y entró Moisés en medio de la nube y subió al monte y estuvo Moisés en el monte 40 días y 40 noches. Me llamó la atención este verso porque dice que Dios le habló en medio de la nube, en medio de la tormenta, en medio, ya se estaba formando ahí esa voz, ese trueno. Para los que anotan, número 10:10, este es el estatuto que Dios dijo para los que adoran, los adoradores, esto viene bien, número 10:10. Y en el día de vuestra alegría y en vuestras solemnidades y en los principios de vuestros meses tocaréis las trompetas sobre vuestros holocaustos y sobre los sacrificios de paz y os serán para memoria delante de vuestro Dios, yo Jehová vuestro Dios. Es el estatuto, adorar a Dios. No nos podemos reunir sin adorar a Dios. Y sigo. Salmo 81:7. Esta es la palabra puntual que Dios me habló. Acá es cuando le dejo con hambre. Le doy la entrada.
Y usted dice, bueno, ¿y ahora qué comemos? Va a tener que esperar. Salmo 81:7 dice, en la calamidad clamaste y yo te libré. Esto fue cuando Moisés sacó al pueblo, cuando el pueblo clamó, cuando Dios respondió. Escuché tu aflicción y descendí para librarte. Esto es. Dice, en la calamidad, Salmo 81:7, clamaste y yo te libré. Te respondí, ¿dónde? En lo secreto del trueno. Te probé junto a las aguas de Meriba. Selah, piénsalo. Dice, te respondí en lo secreto del trueno. O sea, en medio de la tormenta, pues dice que Moisés entró en la nube y estuvo ahí 40 días y 40 noches. En medio de la nube, bueno, ahí dice nube, pero en otras versiones dice tormenta, en el medio de la tempestad, ahí estaba Dios, en medio. Ahí donde está el problema, ahí está Dios. Claro, nosotros lo vemos al diablo nada más. Nosotros creemos que siempre es el diablo, pero a veces es Dios. Y es tanto así, a veces Dios nos habla desde la tormenta, por eso a él no le atemoriza las tormentas, ¿no? Y mucho menos las tormentas de los hombres. Pero su voz siempre saldrá desde esa misma tormenta. Es más, Dios a veces la crea, la tormenta. Primera de Reyes 19, 11 al 13 para terminar hoy. Y hablamos de Elías. Elías escapó. La verdad que a mí, como yo siempre le digo, yo no acostumbro a tomar a los siervos a la ligera, ¿no? Dice, no, Elías se asustó y se fue, tuvo miedo. No. Tremendo profeta de Dios, descendió fuego del cielo. Dice, se asustó de una mujer medio loca, ¿no? No. No sabemos cómo está traducido, no sabemos qué pasó con el profeta, pero que tuvo miedo, no. Estaba él solo y 450 profetas de Baal y de Acera, o sea, hacían 850, ¿no? O sea que no creo. Pero bueno, es mi pensamiento, ¿no? Primera de Reyes 19, 11. Por eso le digo, cuando él se fue y se escondió en la cueva, él estaba buscando a Dios. Pero lo que no pensaba es que iba a venir una tormenta. Entonces él le dijo, dice, sal fuera y ponte en el monte de Jehová. Y he aquí que Jehová que pasaba y un gran y poderoso viento que rompía los montes y quebraba las peñas delante de Jehová. Un gran y poderoso viento que rompía los montes. O sea, descascaraba las montañas. Pequeñas piedras o grandes piedras caían, que yo no me acuerdo cómo se llama eso de que se... ¿no? Que caen, igual cuando están escalando y cae la... ¿no? ¿Una luz? Una luz. Eso pasaba. Elías podía haber quedado ahí tapado con otra piedra. Dice, él le dijo, sal fuera, y encima quería que saliera. Y ponte en el monte delante de Jehová, y aquí que Jehová pasaba, y en vez de calmar la tormenta, porque él tenía que salir, dice que Jehová pasaba y un gran y poderoso viento que rompía los montes y quebraba las peñas delante de Jehová. O sea, empeoraba. Pero Jehová no estaba en el viento. O sea, ¿qué significa? Esto lo busqué, ¿eh? Significa, Dios no te quería hablar en el viento. No, ese no era el medio por el que Dios te quería hablar.
Y tras el viento un terremoto, o sea, se le venía el cielo abajo y de pronto los pies no tenían piso firme. ¿Cómo nos sentiríamos en una situación así? ¿Cómo nos sentiríamos en un problemón así? ¿No? Donde todo parece que de arriba, de abajo, el que me tiene que ayudar, aquello que me quiero agarrar. Pero Jehová no estaba en el terremoto. O sea, tampoco te voy a hablar así. Y tras el terremoto un fuego. O sea, se encendían los arbustos, todo, ¿no? Tiene que haber sido eso tenebroso, tiene que haber sido una película de terror antes que el de Terrauta. Dice, y tras el terremoto un fuego, pero Jehová no estaba en el fuego. Y tras el fuego un silbo apacible y delicado. Ahí estaba el trueno. Claro, porque usted dice, pero un trueno no es un silbo y delicado. Pero dice que en el secreto del trueno. Tienes que buscarlo en el secreto del trueno. En el secreto del trueno significa en el corazón del trueno. En el corazón del trueno hay paz. En el corazón del terremoto hay paz. En el corazón del fuego hay paz. En el corazón, en lo profundo, en el lugar secreto. Afuera que caigan las piedras, que se encienda el fuego, que el viento se lleve todo. Pero en el corazón, en el lugar santísimo, en el lugar de nuestra comunión con Dios, en el lugar donde entendemos la palabra de Dios ya no como logos, ya no porque no, esto es así. Yo recuerdo cuando estaba en Entre Ríos que, claro, yo me moví siempre en la gracia y siempre tuve revelación, pero la palabra decía esto es así, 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 ¿no? Y los sabios me juzgaban, pero es que lo que le queda bien a uno no le queda bien al otro. El Espíritu Santo no le da el mismo consejo aunque tenga el mismo problema, porque las personas son diferentes. Las personas son diferentes. Jesús mismo hizo diferencia entre uno y otro. A uno solamente le dio la palabra y al otro le hizo saliva. O sea, Jesús obró con cada uno de manera diferente y Dios hace eso con nosotros. Por eso en el secreto del trueno, y también hay que entender la palabra, porque si nosotros nos quedamos, Dios te habló desde el trueno, nosotros creemos que viene una voz, ¡oh! ¿No? Tipo Pentecostés desaforado. ¿No? Bueno, el que entiende, entiende. Dios, no, Dios habla en el secreto del trueno. El trueno tiene un secreto. Esta palabra, si yo la leo nada más, es un logo, es un conocimiento intelectual. Es capaz que hasta me hace bien cuando leo algún salmo y me acaricia un poquito el alma y bueno, ¿no? No te apartes de mí, Señor, todo eso, ¿no? Pero que la palabra nos hable y nos dé vuelta como una media, eso es otra cosa. Que te diga, esto es así. En este tiempo, allá obraste de esta manera, pero acá vas a obrar de esta manera. Allá la hicimos de esta manera, pero hoy yo te hablo de esta forma. Esto es lo que tienes que hacer. Así vas a abrir el surco hoy. Esto es lo que tiene. Y te hablo desde la tormenta, desde el trueno. Y vas a tener que aprender a escucharme. Vas a tener que aprender a escucharme en medio de la tormenta. Y acá Dios la creó la tormenta, ¿eh? Y Elías no entendía nada. No entendía porque seguramente nunca Dios le habló de esa manera. Pero acá Dios le creó una tormenta y le comenzó a hablar de otra forma. Le empezó a revelar otras cosas. Y le dijo, sal afuera. Y dice, y tras el fuego un silbo apacible y delicado. Detrás, allá.
Y cuando lo oyó Elías, cubrió su rostro con su manto y salió y se puso a la puerta de la cueva. Y aquí vino a él una voz diciendo, ¿qué haces aquí, Elías? Y me gustó eso. ¿Qué haces aquí? ¿Qué haces aquí?